Cuando pases por las aguas profundas, yo estaré contigo. Cuando pases por los ríos de dificultad, no te ahogarás. Cuando pases por el fuego de la opresión, no te quemarás. Las llamas no te consumirán. No es la ausencia de los problemas, es la fortaleza y la sabiduría que Dios nos da para enfrentarlos. No promete Dios colocarnos un puente para que pasemos por encima de las aguas, sino que en el momento de la inundación, en el momento de que las aguas nos cubran, no nos ahogaremos. Esto es Vida Cristiana.